Kakas iti panagpamati, kailangan nga lain tayo, iti umiso, kadagiti adda, alay surat, iti linaon, iti Biblia. Kadagiti kapsat tin na idi, sinagsagaba niya po nga Kristo, gapo, itayat na, iti tunggal taon. Iso nga digiti kapsat, kas napapatag, na may panggap, iti taraon. Tayo iti bagbaga digiti laduma, nadada iti pamati, digiti naalada, adu digiti bawal, ngayon da, ibagbaga, ngahan amabalin. Kas iti dara, dayta nga dara kabsat, dara iti hayop dayta. Ket amin nga hayop, iturayan tayo. Iti so amin, ngadda, anabiyag. Tada tayo kabsat kangatuan, anaparswa dito'y lubong. Iso nga no may panggaplaang iti makan, na sumrek tingiwat, mapan iti tiyan. Dayta kabsat, taraon, iti lasag dayta. Ket nagduma kabsat iti naibagbaga, no may panggap, iti taraon. Gapu ti sao, sumrek iti panunot, nagturong iti Diyos. Isu nga nagduma di kita kapsatin na ibagbaga, kadagiti linaon, iti Biblia. Tayo tinakairwaman ngamin, iti kaaduan a tao, may panggaplaan, kadagiti makan, amabuya. Isu nga, di kita kapsat, adalin tayo, kadagiti kay papanan na. Tadigitoy, iti kaaduan, alinaon, ti Biblia, 9 spirituan, tin na ibagbaga. Isu nga di kita kapsat, sukimatin tayo, kas na surat, iti Hebreo 5, iti 14. Ngam iti taraon, anakirid, di iti gayam, nakirid da ito iti bagbagana, gapu di sao, amay paay kadigiti tao, nataenganin. Kadigiti ay agapu, iti panakaasaas da, kadigiti riknada. Nairwamdan, amang ilasin, iti naimbag, ganiti dakes. So dito kapsati, intayo amun, nga digito'y abanag, duwa, naimbag, ganiti dakes. Iso nga no may panggaplang iti makan, nga sumrek tingiwat, dayta, titartaraonan na lasag lang dayta. Basta lakat sumrek, abuyogan iti palagyaman tayo, awan kidakas dayta. Itian na dan tayo ngay bagbagana, nagijay rumwar, itingiwat, adinadakas. Dayta, nga hantay kuma, apagtaraon, kadigiti panpanunot tayo matlaan, kamu tayo, iti agilasin. Iso nga digito'y apamanagnag, manailanad, kadigiti sorsorat, digito'y nga adda, katalgadan, ngayon ipagbaga. Iti mabasa iti muna, Korinto 9, at iti 14. Takas, met, imbilin iti apo, adagiti mangas kasaba, iti banghelyo, agbyag da kuma, gapo, iti banghelyo. So kaditi kapsat iti pagbagana, nga iti pagbyag tayo, digito'y asasao, iti banghelyo, ngayon na ibagbaga. So digiti kapsat iti napapatag, ngayon tayo amon, kadagiti na italimang, manipod di panakabangon, iti lubong, so di kita. Takinuna na iti umuna, at imutyo ka true, iti sais. No ipalawag mo to, kadagiti kapsat, digito'y abanbanag, si kanto ti maysa, anaimbag, ay ministro, ni Kristo Jesus, anataronan, kadigiti sao, iti pamati, kuniti naimbag, asorsoro, asinurot mo. So di kita kakapsatin na ibagbaga, nga daytoy apagtaraon tayo, iso di kiti ang sasao, di na ibagbaga. Iso nga di kita kakapsat, napapatag di kito'y, ngayon tayo, adalen, kalkalen, kadigiti kay papanan na.
Iti mabasa iti umuna a Korinto 10:3. Ket manganda amin dayjay metla a pagtaraon ana in spirituan. Isu digiti kapsat digiti napudno nga nagdaydayaw iti Dios idi kaninggana itatta no masukimat tayo. Isu digito iti pagtaraon kakapsat nga inaibagbaga gapo iti taraonan na iti espiritu tayo ngagturong iti Dios digitoy nga ibagbaga. So kadi kapsat tin nakipapaabot gapo ti Facebook online Bible study tapno maamuan nyo dagiti napapateg agamgameng ngagturong iti Dios digitatin tayo sa libutmatan kaingganat si bibiyag tayo. So kadigiti kapsat digitoy tinda nyad adal idi nagiti propeta ngayon na kinapong Kristo ken digiti adalan na. So digiti tinapapateg san laeng agapo ti religion no diket gapo iti nasayaat a panagpamati. Ket agyamanak iti Dios Ama a manakabalin so amin. Amen.